Bang, handgun safety off-nya ketika dalam holster atau ketika mau nembak saja? Pertanyaan menarik. Jadi kapanpun teman-teman sudah melakukan tracking dan sudah ada satu peluru dalam chamber, maka teman-teman disarankan untuk selalu menyalakan safety-nya. Jadi kondisinya akan selalu aman. Jadi ketika teman-teman sudah ada safety-nya, teman-teman akan sangat aman sebenarnya. Nah, memang butuh waktu latihan untuk ketika teman-teman tarik dari holster sambil teman-teman menekan tombol safety off-nya dan teman-teman menembak. Tapi memang ketika teman-teman sudah sering latihan, maka extra step ini sebenarnya udah di luar kepala. Teman-teman bisa melakukan dengan sangat mudah.